אונז האלט מיר פרק י ז, אונז האלט מיר, ווי האלט מיר אינמיטן פרק י ז? אויב דו געדענקסט נישט ווי מ'האלט, איך האב א יסוד אז איך לייג נישט אריין קיין bookmarks אין א book, ווייל אויב איך געדענק נישט ווי איך האלט, דארף מען צוריק גיין צו די לעצטע פלאץ ווי מ'געדענקט יא. און ביז מ'ליינט צוויי pages און מ'כאפט אה, כ'האב שוין לאנג, כ'האב שוין לאנג צוריק, איך האב שוין געענדיגט דעם part פון די מעשה. פיין. אונז האלט מיר דא אינמיטן פרק י ז. פרק י ז איז א לאנגע פרק, א שווערע פרק. לסיכום פון וואס מ'האט געזען איז פרק י ז די ערשטע האלב רעדט פון שלמנעסער לכאורה, שלמנעסער, אונז האבן געזען אז ס'איז שלמנעסער און ס'האט זיך געענדיגט דורך סרגון, סרגון די second, און ס'איז שלמנעסער די, ס'איז שלמנעסער די fifth, און און איז אזוי, די מלכי אשור וואס אונז קען מיר, איז תגלת פלאסר די third, שלמנעסר די fifth, און סרגון די second. איז דערווייל איז אזוי, תגלת פלאסר איז דער וואס האט געברענגט אשור אויף די map אלס א power, אלס א international power, ווענדט זיך, קען דיר נישט זען דו ביסט אזוי באהאלטן דארט, איז אלס א international power, און ער איז געווען א expansionist אויף א ריזיגע פארנעם, ער איז דער וואס האט געמאכט damage קעגן רצין און קעגן פקח בן רמליהו, דאס האט מען שוין געזען. נאכדעם שלמנעסר איז געקומען און ער האט געפייט, ער האט פארטריבן די עשרת השבטים. פרק י ז, ווי האט ער זיי געלייגט? חלח, חבור, נהר גוזן, האט מען געזען ווי דאס איז, ס'איז פלעצער לעבן אשור, סיריע, טערקי, איראק היינט, אפשר אפילו ביז בוכאריא, ביז בוכארא און פארשידענע אנדערע פלעצער. על כל פנים, דאס איז די מעשה מיט די עשרת השבטים. די עשרת השבטים איז רוב מנין ובנין פון כלל ישראל. זיי זענען געגאנגען אין גלות, זענען פארלוירן. יעצט נישט יעדער איינער געגאנגען, אונז האבן שוין געזען אז סרגון'ס אייגענע record וואס ער שרייבט, שרייבט ער גענומען 27 טויזנט אידן, און לאמיר זאגן דאס זענען די חשוב'ע אידן וואס ער האט גענומען, meaning די nobility וואלט מען עס גערופן, די aristocracy, ער האט איבערגעלאזט זעכער מיט דלת עם הארץ האט ער איבערגעלאזט דארט לכאורה, און אבער די majority פון די at least powerful מענטשן האט ער האט ער גענומען אין אלע מיני לענדער, און נאך מענטשן קען זיין האט ער האט ער גענומען צו אנדערע פלעצער, נישט צו נהר גוזן און חלח וחבור אפשר אנדערע פלעצער. אין any case, די נביא גיבט אונז א לאנגע לאנגע דרשה אז די אידן האבן געדינט עבודה זרה און די אייבערשטער האט זיי געגעבן כל מיני opportunities תשובה צו טון און און זיי האבן נישט זיי האבן נישט געהאלטן ביים אויסהערן וימאס השם בכל זרע ישראל. ס'איז דא אינטערעסאנטע פסוק, אונז האבן זיך אפגעשטעלט meaning מ'האט זיך נישט אפגעשטעלט, אונז האבן געליינט די גאנצע זאך ביז די end פון די סוגיא, ביז פסוק כ ד, און איז אזוי, אינמיטן שטייט, לאמיר צוריק גיין צו פסוק י ח, שטייט אז גם יהודה לא שמר את מצות השם אלהיהם, יהודה איז אויך נישט געווען בסדר, און וילכו בחוקות ישראל אשר עשו, און זענען געגאנגען בחוקות די מלכי ישראל, וימאס השם בכל זרע ישראל, די אייבערשטער האט מואס געווען אין יעדעם איינעם, ויענם ויתנם ביד שושים, ער האט זיי איבערגעגעבן אין די האנט פון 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 raiders, יא מענטשן וואס האבן פלעגן raid ן ארץ ישראל, יא זיי פלעגן גנב'נען און רצח'נען און און יא, עד אשר השליכם מפניו ביז ס'איז געקומען צו א מצב האט זיי אוועקגעווארפן, יא וישליכם לארץ אחרת כהיום הזה, יא אין פרשת נצבים, נישט מיט די גרויסע למד וישליכם, איז אזוי, שטייט כי קרע ישראל מעל בית דוד, ישראל האט זיך אפגעריסן פון בית דוד, וימליכו את ירבעם בן נבט, און וידח ירבעם את ישראל מאחר השם ויחטאו חטאה גדולה, וילכו בני ישראל בכל יום זייער אינטערעסאנט דא, כאילו, שטייט אזוי, כי קרע ישראל מעל דוד, וועלכע ישראל? meaning אזוי, די עשרת השבטים האבן זיך seceded, יא, זיי האבן זיך אפגעריסן פון בית דוד, און זיי האבן גענומען אויף זיך ירבעם, און ירבעם האט זיי מדיח געווען, אוועקגעפירט פון די תורה, און די אייבערשטער האט זיי אפגעריסן. ס'איז כאילו אזא, כמעט אזא, אזא מידה כנגד מידה. פשט אזוי, די, ענק האבן געהאט א opportunity, דו האסט דיך אפגעריסן, דו האסט דיך געמאכט special, דו האסט דיך געמאכט independent. דו האסט דיך אפגעריסן פון דוד און דו האסט דיך געמאכט דיין אייגענע מלוכה, אבער דיין מלוכה איז געווארן synonymous מיט עבודה זרה, ממילא וועט די אייבערשטער טון, דו האסט דיך אפגעריסן פון דוד, איך רייס דיך אפ פון כלל ישראל. דאס איז בעצם די בוי, די מבנה דא פון די פסוקים. איך האב געטראכט, אונז האבן געלערנט ביי די דף אפאר טעג צוריק, אינטערעסאנטע זאך, אז די גמרא רעדט דארט פון הנסתרות לה' אלקינו ונגלות לנו ולבנינו, אונז ווייסן מיר כל ישראל ערבים זה לזה. יעצט וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז אויב א איד א איד זינדיגט פריוואט אין זיין הויז, איז איך טראג א אחריות אויף אים. so די גמרא האט דארט א מחלוקת צו דאס עבירה בפרהסיא אדער אפילו עבירה בצנעה אויך. ס'איז א מחלוקת אין גמרא. ווייל ס'איז דא א צד צו זאגן, okay, אויב דו טוסט עבירה בפרהסיא איז דאס איז א פראבלעם אין גאנץ כלל ישראל, ממילא אונז אלע טראגן מיר אחריות, און בעומק יותר, וואס איז די ווארט פון כל ישראל ערבים זה בזה? כל ישראל ערבים זה בזה מיינט אז אונז זעמער אלע איין, אויב אונז זעמער איין פאלק, איין unit, איין people, איז דעמאלטס אויב ס'איז דא א חלק פון אונז וואס טויג נישט, איז דאס האט אן עפעקט אויף די גאנצע זאך. האסט א ישיבה, האסט א ישיבה, האסט א פארדארבענע בחור אין ישיבה, יעצט יעדער איינער פארשטייט אז מיט א trouble maker קען מען deal ן, אבער מיט איינער וואס פארדארבט, וואס איז די פראבלעם, וואס איז די ווארט? די ווארט איז אז עפעס וואס איז פארדארבן איז פארדארבט אנדערע, right? so דו, אויב יענער איז א פראבלעם ביסטו affected, right? ווייל אונז זעמיר אלע part פון איין זאך, און אויב דו ביסט affected גייסטו צאלן א פרייז, דעם איז by default. ס'איז נישט בתורת, אסאך מאל איז אפילו נישט בתורת punishment, אסאך מאל איז עס בתורת טו עפעס וועגן דעם, אויב דו ביסט מרגיש אז ס'איז דיין survival, אויב די איד וואס וואוינט דארט פארשטייט אז ווען דיין שכן דינט עבודה זרה האסטו א פראבלעם גיי איך דיך punish ן, ווייל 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 איך ס'איז נישט די יענער יענער, ס'איז די גוף איז קראנק, די גוף האט א די גוף האט א cancer, די גוף האט א cancer, מ'קען נישט, איז דארף מען עס ארויסרייסן, יעצט מ'רייסט ארויס די זאך, מ'רייסט ארויס healthy tissue ארום דעם אויך, און אז ווייל די גאנצע גוף ווערט קראנק, right? בקיצור דאס איז די ווארט, די גאנצע גוף ווערט קראנק און די רפואה גייט אויכעט affect ן, און די רפואה גייט affect ן גוטע אויכעט און אפשר אפילו דווקא גוטע, ווייל דו האסט געקענט עס stop ן, דו האסט געקענט עפעס טון וועגן דעם ביסטו part פון די פראבלעם. again, די גאנצע קאנצעפט פון ערבות איז געבויט אויף די unity פון כלל ישראל. ווען כלל ישראל identify ט זיך אלס א tribal people, און איז דא ראובן, אזוי ווי אין תקופת השופטים, מ'וועט שוין מ'וועט אנקומען דארט און מיר זעהן דאס איז בעצם די נקודה, אונז האבן גערעדט אביסל דערפון אין די שיעורים אויף שמואל, אבער ווען כלל ישראל איז א איז א איז א איז א tribal people, איז דעמאלטס דאס אז דו האסט א פראבלעם און דו ביסט דו זינדיגסט און דו טוסט תשובה, עס האט גארנישט איינס מיטן צווייטן, יעדער איינער איז שבת פאר זיך און מיר זענען נפקא מינה איינער איינער אויפן צווייטן, אבער אויב מען איז צוזאמען איז דעמאלטס כל ישראל ערבים זה לזה. אזוי שטייט דארט אין גמרא, אזוי האבן אונז געלערנט אין די גמרא. אז כל ישראל ערבים זה לזה איז וועגן כלל ישראל איז איין ענין. יעצט דארט שטייט אויך אין גמרא אז ישראל אף פי שחטא ישראל הוא, אין די זעלבע גמרא איין שורה שפעטער. so ווען אונז האבן פארגעלערנט די דף האט מען געזאגט אז בעצם היינו הך. פארוואס ישראל אף פי שחטא ישראל הוא? ווייל די צייטן פון די אבות, יא, אברהם אבינו, אברהם אבינו געהאט א זון ישמעאל, ישמעאל איז נישט part פון די ברית, יצחק האט א זון עשיו, עשיו איז ארויסגעפאלן, אברהם אבינו האט געמאכט נפש אשר עשו בחרן, וואס איז געווארן מיט אלע מענטשן? די נקודה איז אז די אבות האבן געהאט א personal ברית מיט די אייבערשטער, ס'איז personal, ס'איז געווען זיי אליין, אלס א יחיד, ווען א יחיד, ווען אברהם האט פריוואט א ברית, איז לאמיר זאגן אברהם אבינו check ט ארויס, אברהם אבינו איז נישט עומד בנסיון, וואס געשעט דעמאלטס? goodbye Charlie, זיי געבענטשט, די אייבערשטער וועט בוחר זיין א צווייטן, די אייבערשטער וועט מאכן א ברית מיט א צווייטן. right? meaning ווייל ס'איז personal, ס'איז private. די רגע וואס ס'איז געווארן כלל ישראל, כלל ישראל האט די אייבערשטער יעצט בוחר געווען א פאלק, ס'איז נישט קיין יחיד. אין א אין א אין א collective איז נישט קיין collection פון א bunch אנדערע units, ס'איז א גאנצע נייע מציאות אז די אייבערשטער האט יעצט א relation מיט כנסת ישראל. ווער איז כנסת ישראל? אלע אידן וואס לעבן. אבער די אלע אידן זענען נישט דיך מיט דיך מיט דיך מיט דיך, ס'איז יעדעם איינעם. וועגן דעם, וועגן כלל ישראל איז איין גרויסע collective, איינער וואס פאלט ארויס, האט ווי צוריק אריינצופאלן, right? meaning, ווען דו האסט א personal relationship מיט אייבערשטן, דו ביסט בוגד אין די relationship, פאלסטו ארויס, פיין, איז שוין נישטא קיין relationship. אבער אויב כלל ישראל האט נאך א relationship מיט די אייבערשטער, און איינער איז ארויסגעפאלן, איז יעצט ישראל אף פי שחטא ישראל, ווייל סוף כל סוף איז נאך דא, די ברית exist נאך, די framework, די institution, די infrastructure איז נאך דא, און ממילא דו ווילסט אריינקומען קענסט צוריק אריינקומען. און אויב דו קענסט צוריק אריינקומען איז בעומק, קענסטו אפילו נישט אוועקגיין, פיין. כאפסט וואס איך זאג? וויל איך זאגן אזוי, במה דברים אמורים, ישראל אף פי שחטא ישראל, יעצט איך ווייס נישט איך בין גערעכט, עס איז וואס איך טראכט, ישראל אף פי שחטא ישראל. איז ביי א יחיד. So א יחיד זינדיגט קען א יחיד תשובה טון. ווען א רבים אלס א רבים איז בוגד אין די אייבערשטער איז דעמאלטס דעמאלטס נישטא קיין ישראל אף על פי שחטא ישראל. דאס איז נאר עיר הנידחת. עיר הנידחת מיינט אז ס'דא א שטאט אין ארץ ישראל וואס דינט עבודה זרה. א שטאט אין ארץ ישראל וואס דינט עבודה זרה איז נישטא קיין תשובה נישטא קיין גארנישט. ענק זענען נישט קיין יחידים. איך בין דיך נישט דן ווי א יחיד. מען הרג'עט די גאנצע שטאט, מען הרג'עט קינדער, ווייבער, בהמות, מען הרג'עט אלעס. גענדיגט, מען מעקט אויס די גאנצע זאך. די שטאט האט בוגד געווען אין די אייבערשטער, איז די שטאט איז נישט דא קיין אף פי שחטא, נישט דא גארנישט. ווייל ווייל זיי נעמען זייער זייער unique quality אלס א אלס א community, און זיי אלס א community, נישט אלס א נישט אלס א יחיד, זיי אלס א community זאגן אז אונז האבן נישט די ברית מיט די אייבערשטער. דו האסט נישט די ברית מיט די אייבערשטער, איז נישט די אייבערשטער געמיינט. דאס איז בעצם וואס געשעט מיט עשרת השבטים. געשעט מיט עשרת השבטים איז אזוי, די אייבערשטער זאגט ווען איין איד זינדיגט טו תשובה. און די אמת איז ווען כלל ישראל זינדיגט, ווי לאנג די אייבערשטער האט נאך געקענט אנהאלטן אין כלל ישראל האט די אייבערשטער גע try ט, די אייבערשטער האט געשיקט נביאים, און הושע, מיט יונה, מיט עמוס, מיט אליהו, מיט אלישע, מיט וועם די אייבערשטער האט נישט נאר געשיקט. די אייבערשטער שיקט אלע די נביאים צו ישראל, צו עשרת השבטים, און די אייבערשטער בעט זיך ביי זיי אזוי ווי די נביא זאגט, טו תשובה, טו תשובה, טו. און אחאב האסט געזינדיגט קענסט נאך אלץ תשובה טון, און אחאב'ס קינדער האבן געזינדיגט זיי קענען נאך ווידער תשובה טון. יעדע, יעדע, די אייבערשטער בעט זיך ביי זיי זאלן תשובה טון. יונה הנביא, די אייבערשטער בעט זיך ביי די אידן זאלן תשובה טון. יעצט, ס'איז געקומען א מצב, און דאס זאגט דער נביא דא אין פרק י"ז, אז כלל ישראל אלס א, אלס א, אלס א כלל, נישט אלס עדות, אלס א כלל האבן זיי בוגד געווען אין די אייבערשטער, זיי האבן מפר געווען די ברית, און די אייבערשטער האט כ'האב גע try ט, דו ווילסט נישט, נישט, okay, that's it. האט די אייבערשטער זיי אוועקגעווארפן. יעצט ס'דא א גרויסע מחלוקת אין די משנה בעצם, אויב עשרת השבטים גייען צוריקקומען אדער נישט. ס'איז א גרויסע שאלה, רש"י מוכיח אז ס'מוז זיין אז זיי גייען צוריקקומען, ווייל ס'דא פסוקים אין יחזקאל וואס איז מפורש אז זיי גייען צוריקקומען. אבער אבער איז איז נישט קלאר לויט רש"י, כאילו, דארף מען פארשטיין וואס די מחלוקת איז, ווייל כאילו אויב כולי עלמא מודה אז עשרת שבטים איז יא עתידין לחזור, און באמת עס קען זיין ס'איז נישט נאר בפירוש'ע פסוקים אין יחזקאל, עס קען זיין בפירוש'ע פסוק אין ירמי', און יעדער איינער קען די פסוק, מ'ווייסט נאר נישט אז מ'רעדט פון דעם, אז ס'שטייט דארט. קול ברמה נשמע, אני בכי בשמים רחל מבכה על בניה, מה ננוח מכם עננה, וועם רעדט זי דארט? זאלסט אריינקוקן אין די פסוקים און זען א funny זאך. יענע פסוקים רעדט שוין נאך קיבוץ גליות. נאך קיבוץ גליות. ס'שטייט אין די פסוק אז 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 ס'איז דא קיבוץ גליות, און נאך קיבוץ גליות קול ברמה נשמע רחל וויינט על בניה כי איננו. וואס מיינט דאס? וואס הייסט על בניה כי איננו? מ'האט דאך יעצט געענדיגט זאגן אז זיי זענען צוריק געקומען. קוק אין ירמיה פרק ל"א. יא, אז יזמר בתולה ובכו בכירים ובזקנים יחדיו, ושמחתם בהגיונם, יא, מען רעדט דארט פון בכי יבוא ובתחנוני, יא, די גאנצע אלע פסוקים דארט, מען רעדט דארט ממש קיבוץ גליות. וואס וויינט זי? זאגן אלע אלע מפרשים אויפן פלאץ, זי וויינט פאר די עשרת השבטים, פשט אזוי זאגט פאר די אייבערשטער no problem, האסט צוריק געברענגט אידן, אבער וואס איז מה לנחם על בניה כי איננו? רחל מבכה על בניה, ווער איז בניה? אפרים, ירבעם בן נבט, אפרים, הושע, זענען אלע שבט אפרים. רחל וויינט אויף שבט אפרים, נאכאמאל, יעצט גאנץ שבט אפרים, גאנץ עשרת השבטים איז מיוחס צו שבט אפרים, ווייל זיי זענען די הויפט, אזוי ווי יהושע בן נון איז פון שבט אפרים, און אזוי ווי ירבעם, וואס איז די נעקסטע גרויסע מנהיג אויף די עשרת השבטים, און בקיצור, און כמה וכמה פון די קעניגן פון שבט אפרים, גאנץ עשרת השבטים איז זיך, ווערט גערופן אפרים, בפרט אין ספר הושע, ווערן זיי גערופן על שם שבט אפרים. על כל פנים, איז דאס דאס רחל מבכה על בניה כי איננו עשרת השבטים, און די אייבערשטער זאגט okay, מני כח מח מנחם דעמו, יששכר דבוז ושבו בנים לגבולם, אז שובו בנים לגבולם מיינט אז עשרת השבטים גייען צוריק קומען, דאס איז לכאורה ממש פשוט פשט אין די פסוקים אין קול ברמה נשמע, דאס פשט אז עשרת השבטים גייען יא צוריק קומען, אבער פאר די interim איז דא א געוויסע מצב וואס די אייבערשטער זאגט אז אויב ענק האבן מפר געווען די ברית אינגאנצן, ס'איז נאר דא אזויפיל ווי איך קען זיך בעטן מיט דיך זאלסט תשובה טון, באמת מ'דארף גוט אדורכלערנען ספר הושע, ווייל ספר הושע איז ממש געשריבן אין דעם מצב, די די מוטשע מען עס לערנען, איז הושע הייבט זיך אן, מיט א מורא'דיג אינטערעסאנטע נבואה, הושע הייבט זיך אן אז די אייבערשטער זאגט פאר הושע הנביא, גיי האב חתונה מיט א אשת זנונים, האב חתונה מיט א זונה, און ער גייט האט חתונה מיט א זונה, זי הייסט גומר בת דבליים, און פיין, ער האט חתונה מיט איר, און האט א קינד, זאגט דער אייבערשטער okay, האסט האבן א קינד, רוף די קינד לא רוחמה, מיין דער לא רוחמה איז נישט די ערשטע קינד, לא עמי, לא עמי, די ערשטע קינד איז לא עמי, די צווייטע קינד איז לא רוחמה, דריי קינדער איז דא דארט, יזרעאל מיין איך איז די דריטע קינד. על כל פנים, זאגן חזל, וואס געשעט דא? וואס איז א funny מעשה, א נביא האט חתונה מיט א זונה, וואס שטייט דא? זאגט רשי גלייך אנהייב ספר הושע, אז אז הושע האט געזאגט פאר די אייבערשטער, החליפם באומה אחרת, האסט א פראבלעם, כלל ישראל זענען מין שווערע מענטשן, זיי דינען עבודה זרה, זיי מאכן דיך פראבלעם, זיי מאכן דיך ערגס, דו בעטסט זיך ביי זיי, זיי האלטן נישט ביים פאלגן, און finished, געענדיגט, טשעק ארויס, מאך א גט און finish, האב חתונה מיט א צווייטן. און דער אייבערשטער זאגט, okay, האב חתונה מיט אשת נעורים. און יעצט איז, יעצט זאגט דער אייבערשטער, און יעצט וואס שטייט דארט אין די פסוק? און די מסקנא איז אז כאילו די קינדער וואס דו ווייסט אפילו נישט צו זיי זענען דיינע קינדער, meaning די אייבערשטער זאגט okay יעצט די קינדער, ווער פטור פון די קינדער? איז זאגט ער זיי זענען דאך מיינע קינדער, זאגט די אייבערשטער okay, דו האסט חתונה מיט אזוינע, דו ווייסט ניטאמאל צו די קינדער זענען דיינס אדער נישט, ווייל יעדער איינער ווייסט אז יא א תשירה בלייבט א תשירה, איז אויב אזוי איז איז איך זאל זאגן איך זאל גיין נעמען אנדערע מענטשן, איך זאל גיין דאס, דאס איז בעצם די story line, אבער דאס איז די culture, די מצב פון די נביא וואס די אייבערשטער שיקט איז אזוי ווי אליהו הנביא, אליהו הנביא אונז האבן געהאלטן ווען אונז האבן געלערנט די מעשה פון הר הכרמל בעצם, אליהו הנביא איז א גרויסער קנאי, און אליהו הנביא זאגט פאר די אייבערשטער נישט דא וואס צו טון מיט כלל ישראל. און בשעת מען ליינט די פסוקים, און אזוי שטייט אין מכילתא, מכילתא, יא, יעצט פרשת בא, לערנט מען מכילתא, יא, פרשת בא בשלח, בפרט בעלזער חסידים, מען דארף לערנען מכילתא. בעלז לערנט מען מיט מקבת המשנה, כ'וועל מיקל זיין, מען דארף נישט לערנען מקבת המשנה, מען קען לערנען plain מכילתא. איז, אבער ס'איז, איז מכילתא לעצטע וואכעדיגע פרשה, הייבט גלייך אן אן א מכילתא אין די פתיחתא שטייט, אז ס'איז געווען נביאים וואס האבן דורש געווען כבוד האב און נישט כבוד הבן, יא כבוד האב, א גאנצע דרשה דארט. על כל פנים אליהו הנביא האט דורש געווען נאר כבוד האב און נישט כבוד הבן, דהיינו, ער האט נאר דורש געווען די כבוד פון די אייבערשטער און נישט די כבוד פון כלל ישראל, ווייל ער האט געזאגט פאר די אייבערשטער אז כלל ישראל טויג נישט און זיי זענען אלע א באנדע חוטאים. איז האט די אייבערשטער געזאגט אי אפשי בנבואתך, that's it, איך בין נישט אינטערעסירט, גיי זיי ממנה אלישע, איך דארף שוין נישט אזא נביא. יעצט, we had a hard time, meaning פארוואס, און מ'האט געזען אליהו הנביא אפשר shift זיין attitude, אבער די ווארט איז, אליהו הנביא איז איינער פון די מענטשן וואס יא, וואס שטייט אויף דעם? ויעד ה' בישראל וביהודה ביד כל נביאי כל חוזה לאמור שובו מדרכיכם הרעים ושמרו מצוותי חוקותי ככל התורה אשר ציוויתי אבותיכם ואשר שלחתי ביד עבדי הנביאים ולא שמעו ויקשו את ערפם בקרב אותם אשר לא האמינו בה' אלהיהם. אליהו הנביא איז דער מענטש! אליהו הנביא איז דער מענטש וואס דער אייבערשטער זאגט, דער אייבערשטער שיקט אים צו כלל ישראל און ער גייט און ער גייט און ער גייט און ער געבט אויף. ער זאגט באשעפער, די חברה האלטן נישט דערביי, זיי דינען עבודה זרה, זיי דינען בעל, זיי דינען אשרה. אליהו הנביא האט געמאכט א מעמד אויף הר הכרמל, עד מתי אתם פוסחים על שתי סעיפים. ער האט זיי געוויזן אז השם הוא אלוקים השם הוא אלוקים, און די נעקסטע טאג שיקט אים איזבל א שליחות אז איך גיי דיך הרג'נען. מען קען נישט אזעלכע מענטשן, געענדיגט. ווער פטור פון זיי? און הושע איז הונדערט יאר שפעטער און ער זאגט ווידער ווערט פטור. און די אייבערשטער ultimately ווערט טאקע פטור פון זיי. ס'איז א פחד. so כאילו אלישע האט פרובירט אנצוכאפן יעדער איינער, די אייבערשטער כאילו tried און tried און tried און tried, אבער it didn't work. און ס'איז זייער painful, זייער sad. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואס איז אין פסוק איז משמע אז יהודה האט אויך אזוי. so יהודה איז eventually, אבער נאכאמאל, די אייבערשטער האט גע punish ט יהודה, די אייבערשטער האט גע punish ט יהודה, אבער אבער יהודה איז נישט געגאנגען אזוי ווייט ווי ישראל. בכל זרע ישראל גייט נאר אויף ישראל? כ'האב זיך געמוטשעט מיט דעם, איך מיין אזוי, על פי פשטות יא, meaning אבער ער וויל אבער אויך include ן יהודה ווייל די אייבערשטער איז האט מואס געווען אין יהודה אויך, און די אייבערשטער גייט חרוב מאכן די בית המקדש, אבער eventually, אבער מסתם איז על פי פשט דארף מען זאגן אז ער מיינט בעיקר זרע ישראל נישט אידן. פיין, לאמיר גיין, זאל מען גיין ווייטער? מען דארף אננעמען א ריזיגע נייע סוגיא די נעקסטע, so לאמיר זעהן, לאמיר גיין, לאמיר גיין אביסל ווייטער. so, אונז געזעגענען מיר זיך פון די עשרת השבטים, מ'וועט זיי ווידערזעהן אם ירצה השם, לעתיד לבוא, עשרת השבטים וועלן צוריק קומען, און יא, קול ברמה נשמע, ושבו בנים לגבולם. ויבא מלך אשור, ויבא מלך אשור, מבבל ומכותה, מ'האט גערעדט אז מלך אשור'ס מהלך אין פאליטיק, נישט אין פאליטיק אין אין war, איז געווען צו ארוממישן מענטשן. וועגן דעם איז ויבא מלך אשור מבבל ומכותה ומעוה ומחמת וספרוויים, ער האט געברענגט גוים פון בבל, כותה, עוה, חמת, ספרוויים, דאס זענען אלע פלעצער basically אין modern day Iraq, border Iran אפילו אביסל, אבער איראק און יענע געגנטער. ויושב בערי שומרון תחת בני ישראל וישי שומרון וישב בעריה. so ער האט imported חברה פון די אלע פלעצער. און זיי זענען געזעצן אין ארץ ישראל. ויהי בתחילת שבתם שם לא יראו את ה'. so זיי האבן נישט מקיים געווען די תורה. ווייל זיי האבן נישט געוואוסט. וישלח ה' בהם את האריות. ויהרגום בהם. ספר מלכים שוין די דריטע מאל ווי די אייבערשטער שיקט לייבן צו punish ן מענטשן. מען האט געהאט ביי ירבעם בן נבט ביי זיין איז געווען א נביא וואס איז געקומען צו אים, די אייבערשטער האט געזאגט זאלסט נישט עסן דארט, און א לייב איז אים געקומען און אויפגעגעסן. מען האט געזען ביי אחאב אויף די וועג צוריק איז געווען איין נביא געבעטן א צווייטע נביא זאל אים שלאגן דארט אפאר מאל, דארט א לייב, איז די דריטע מאל. די זאך אין ספר מלכים, די אייבערשטער שיקט לייבן צו punish ן מענטשן, און די אייבערשטער האט געשיקט לייבן אין די גאסן דארט. וואס? Unfortunately די לייבן אין ארץ ישראל זענען extinct. די Syrian lion איז extinct. אזוי הייסט די אונזערע lion, די lion פון ארץ ישראל, די לעצטע lion וועלכע איז געשטארבן 100 יאר צוריק. אבער מען וועט באלד רעדן וועמען אונז גייען גיין וויזיטן. ויאמרו למלך אשור לאמור. לאמור, וואס טייטש לאמור? אונז האבן גערעדט שבת, ווייל מען דארף זיי זאגן, אונז האבן גערעדט שבת, איז לאמור, אה, איז לאמור, דער רבי האט חדר געטייטשט אזוי צו זאגן. דו ביסט געווען דא שבת מ'האט גערעדט דערפון? איז לאמור איז טייטש אזוי צו זאגן, אזוי האט דער רבי חדר געטייטשט, און אזוי טייטשט דער אבן עזרא. אבער דער רמבן אין פרשת בא איז אין פרשת וארא איז מעורר אז ס'איז א מורא'דיגע פראבלעמאטישע זאך צו זאגן אזוי, ווייל רוב מאל איז נישט מתאים בכלל צו זאגן אזוי צו זאגן. א גוטע דוגמא דא איז אזוי. וואס מיינט לאמור? אז ויאמרו למלך אשור, זיי האבן געזאגט פאר מלך אשור לאמור, אז וואס? לאמור? אז מלך אשור זאל זאגן פאר איינעם? מלך, זיי רעדן דאך צום קעניג. וידבר ה' אל משה לאמר דבר אל בני ישראל, אז דו מוזט קאמען פסוק אין די גאנצע תורה. דבר אל בני ישראל זאגט דאך, מיינט דאך שוין רעדט צו די אידישע קינדער, וואס מיינט לאמר? לאמר מיינט אזוי צו זאגן, האסט דאך שוין געזאגט. פרעגט דער אור החיים הקדוש 340 מאל, פארוואס זאגסטו לאמר און זאגסטו דבר אל בני ישראל, איז דאך דאפלט. at a certain point דארף מען זיך אפשטעלן און זאגן okay, אפשר איז לאמר נישט טייטש אזוי צו זאגן. יא, ס'איז דאך א basic קשיא. און דאס זאגט דער און דאס זאגט דער רמבן. דער רמבן זאגט אז time and time and time again מוטשע איך זיך לאמר איז טייטש אזוי צו זאגן, דאס מיינט דבר אל בני ישראל. און נישט נאר דעם, משה רבינו זאגט פאר די אייבערשטער לאמר, לאמר די אייבערשטער זאגן פאר וועם? פאר וועם זאל די אייבערשטער זאגן? די אייבערשטער האט נישט וועם צו זאגן. איז נישט, איז לאמר נישט טייטש בעצם אזוי צו זאגן, זאגט דער רמבן, לאמר איז טייטש ווי פאלגנד. Okay, סתם. מען דארף אנהייבן נאכאמאל integrate ן, מען דארף דאס אין טייטש אז בפרט די רמבן לערנט און ס'איז ארבעט בעסער ווי אזוי צו זאגן, און ס'מיינט as follows, וידבר ה' אל משה as follows, דאס מיינט עס, און ס'איז ס'איז מוכרח אזוי אין 100 פלעצער, so סתם, דא איז א גוטע דוגמא פאר דעם. איז ויאמרו למלך אשור לאמור, איז די גוים די די כותים, יא די גוים וואס מ'גייט זיי רופן כותים יעצט, כותים על שם ווי זיי קומען פון, ווי קומען זיי פון? בבל, כותה, עוה, חמת, ספרוויים, לאמיר זאגן די גרעסטע גרופע איז געקומען פון כותה, so מ'גייט זיי רופן כותים, נישט דא אין תנך, אבער חזל רופן זיי כותים. so די כותים האבן complained צו מלך אשור לאמור, הגוים אשר הגליתו ותושב בערי שומרון לא ידעו את משפט אלהי הארץ וישלח בם את האריות, so אזוי, די, זיי זאגן אזוי, די peoples וואס דו האסט פארטריבן פון זייערע לענדער, יא, meaning, דו האסט פארטריבן פון עוה, ספרווים, כותה, חמת, whatever, זיי האסטו זיי געזעצט בערי שומרון, זיי ווייסן נישט משפט אלהי הארץ, יעדע ארץ האט דאך זיין גאט, יא? so יעדע ארץ האט זייער patron saint, patron, יא אין יענע צייט יעדע יעדע לאנד האט זיך זייער געטער, און דער גאט פון דער לאנד אונז קען מיר נישט זיינע rules און ער איז ברוגז אויף אונז און ער שיקט אונז ארויס, by the way איין כ'געדענק נישט וויפיל שיעורים צוריק האט עס געווען די שיעור אויף די פרשה, כ'געדענק נישט אז די גוים האבן נישט קיין קאנצעפט אז אז ס'איז דא א א א power וואס שטייט העכער אלעס, און ממילא יעדע עובד עבודה זרה גלייבט by definition אין אלע געטשקעס, און ממילא זאגט ער אז אונז אונז האבן דא אריינגעמופט אין די territory פון א פון א געטשקע פון א גאט, און דער גאט אונז קען מיר נישט זיין rules, און ממילא ער איז ברוגז אויף אונז און ער שיקט אונז לייבן און ער punish ט אונז. Again, דאס איז גראדע וואס מ'דארף פארשטיין, עובדי עבודה זרה זענען מורא'דיגע spiritual מענטשן, זיי האבן נישט קיין צד אז יעצט איז דא דא עפעס א מכה פון לייבן, זיי ווייסן אז דאס איז א mess, אז דאס איז א spiritual message, און זיי זאגן אז דער גאט וואס איז אין טשארדזש דא אין די town, דער שעריף אין town, ער ברוגז אויף אונז, און אונז ווייסן מיר נישט ווי אזוי אים צו please ן, און ממילא איז אזוי גוט, שיקן זיי אהער מענטשן וואס קענען וואס קענען די laws. וואס איז טאקע פשט? וואס דארפן זיי מורא האבן פון די אייבערשטער? לאמיר אויסלערנען, לאמיך יענץ ענטפערן אין א מינוט. ושלח בם את האריות והנה ממיתים אותם, און זיי הרג'נען אונז כאשר אינם יודעים את משפט עלי הארץ. יעצט וואס איז די ווארט? די ווארט איז, די ווארט איז אז אונז האבן גערעדט דערפון ממש לעצטנס, איך ווייס נישט פארוואס דאס. די ווארט איז אז, אה, אונז האבן גערעדט דערפון ביי די שיעור וועגן אחז מיט די מזבח, ס'איז דריי פיר שיעורים צוריק, אויף נביא. די ווארט איז זייער פשוט. די ווארט איז אז. הא? יא יא יא. איז די ווארט איז אזוי. ארץ ישראל האט השגחה פרטית פון די אייבערשטער, עיני השם אלוקיך בה מראש השנה ועד אחרית שנה. ס'איז דא השגחה פון דאס, און די אייבערשטער האט פארטריבן די גוים ווייל די גוים זענען פארדארבן, און די אייבערשטער אין ארץ ישראל איז אזוי, די גאנצע וועלט איז דא א געוויסע פלאן אז eventually גייט יעדער איינער ארבעטן אויף זיך און כלל ישראל וועט שיינען די אור פון די אייבערשטער אויף די גאנצע וועלט און די גוים וועלן זאגן חוקים משפטים צדיקים און זיי וועלן בעטן יעדע איד אז זיי ווילן זיי נאכגיין, פיין. אבער בעצם די אייבערשטער fight נישט יעצט מיט אלע גוים אין די וועלט, יעצט ארץ ישראל דארף זיין ריין, ארץ ישראל זאל נישט זיין כמעשה ארץ מצרים כמעשה ארץ כנען, וועגן דעם האט די אייבערשטער פארטריבן די גוים פון דארט, כי לשלום עוון האמורי עד הנה, אין ארץ ישראל קען מען נישט טון נידעריגע עבירות, און אויב יא, עסטו ווערן גע punish ט אפילו דו ביסט א גוי, דו קענסט נישט דו קענסט נישט זיין, דו קענסט נישט קומען אין ארץ ישראל און טון וואס דו ווילסט טון. דאס איז בעצם די ווארט. so, איז וואס איז געשען איז ויצו מלך אשור לאמר, הוליכו שמה אחד מהכהנים אשר הגליתם משם, so מלך אשור האט געזאגט פאר זיינע people, פאר זיינע, פאר די army, איך ווייס וועם, נעמט איינער פון די כהנים, meaning אידישע כהנים, וואס מען האט גענומען אין גלות פון ארץ ישראל, וילכו און וילכו וישבו שם, און טאקע מען האט געברענגט די כהנים און מען האט זיי באזעצט אין ארץ ישראל, ויורם את משפט עלי הארץ, און זיי האבן אויסגעלערנט תורה פאר די כותים. ויבא אחד מהכהנים אשר הגלו משומרון וישב בבית אל, ויהי מורא אותם איך יראו את השם. Again, ויצו מלך אשור לאמר, הוליכו שמה אחד מהכהנים אשר הגליתם משם, וילכו וישבו שם, אז איינער, די כהנים זאלן קומען פון כותה ופרוויים, און וואס מ'האט ארויס, meaning, כהנים וואס מ'האט ארויסגענומען פון ארץ ישראל, זאל מען צוריק קערן יעצט צו שומרון, און זיי זאלן זיי אויסלערנען תורה, און אזוי האט מען געטון, מ'האט גענומען איינעם פון די כהנים, מ'האט אים געזעצט אין בית אל, און ער האט אויסגעלערנט תורה פאר די גוים דארט. ויהי אותם גוי גוי אלהיו. אז כותה, ספרוויים, חמת, די אלע גוים האבן ווייטער געדינט זייערע געטשקעס. אזוי ווי די גאנצע idea פון עובד עבודה זרה איז אז נאך נאך א deity איז נישט קיין סתירה מיט דאס וואס איך האב פריער, right? The more the merrier. און וועגן דעם וואס זיי האבן געטוען איז אז זיי האבן געטון ביידע, גם וגם. אל נא שב לא לאישה, יא? so וואס זיי האבן געטון איז אז זיי האבן געדינט זייערע געטשקעס, און מיט דעם אלס א supplement צוזאמען האבן זיי געדינט להבדיל די אייבערשטער. ויהי אותם גוי גוי אלהיו ויניחו בבית הבמות אשר עשו השומרונים גוי גוי בעריהם אשר הם יושבים שם. זיי האבן דארט ווייטער געהאט די במות האבן זיי וואס זיי האבן געהאט ואנשי בבל עשו יא זיי האבן געהאט סוכות בנות זיי האבן געמאכט עפעס א געטשקע, וואס איז די סוכות בנות? ס'איז עפעס עבודה זרה. ואנשי כות, יא דאס איז כותה, עשו את נרגל, נרגל איז א famous deity פון פון מעסאפאטאמיע, ואנשי חמת עשו את אשימה, אויך זייער א famous deity, והעוים עשו נבחז, ואת תרתק, ואת פרוויים שורפים את בניהם באש על המזבח המלך, אלהי ספרוויים. so יעדער איינער דינט זיך ווייטער program as usual, יעדער דינט זיך זיין local נרגל און אשימה, און און וואס און וואס וואס יא אבער, ויראום את השם. ויעשו להם מקצתים כהני במות ויעשו להם בבית הבמות. so, וואס איז געווען איז אזוי, את השם היו יראים, ואת אלהיהם היו עובדים כמשפט הגוים אשר הגלה אותם משם, און עד היום הזה הם עושים כמשפטם הראשונים, אינם יראים את השם ואינם עושים כחותם במשפטם, וכתורה כמצות תשובה שם זמן היעקב שם שם שם, okay, מ'גייט זיך דארפן אפשטעלן. אבער וואס? ס'גייט אהין צוריק. אז ניין, דאס איז די point. די point איז וואס זיי טוען גם וגם. און גם וגם ultimately מיינט נישט דאס און נישט דאס. דאס איז די point. אז זיי האבן נישט אפגעלאזט זייערע פריערדיגע עבודה זרות, זיי האבן incorporated עבודת השם אין זייער עבודה זרה, און ממילא עכטע עובדי השם זענען זיי נישט, גאנצע עובדי עבודה זרה זענען זיי דאך שוין אויך נישט ווייל זיי האבן incorporated עבודת השם אויך, און זייערע כהני הבמות איז פון זייער עבודה זרה, א חלק פון זיי האבן זיי dedicated לעבודת השם, און די עבודת השם וואס זיי האבן dedicated יענע כהני הבמות איז דאך ווייטער within די framework פון זייער greater עבודה זרה, איז דא דארט א mess פון א polytheistic culture ווי די אייבערשטער להבדיל בין הקודש ובין החול איז די אייבערשטער אויסגעמישט מיט די אלע deities און דאס איז די קאנצעפט וואס פון עבודת השם וואס זיי האבן אין דעם מצב. איז דאס איז די scene ביי די כותים. So again, וואס איז געווען די מעשה? ער האט ארויסגעשיקט די אידן, מען האט אריינגעברענגט גוים, די גוים קענען נישט משפט אלהי הארץ, די אייבערשטער איז ברוגז, די אייבערשטער שיקט ארויס דא לייבן, זיי גייען complain ען, ס'איז דא לייבן, שיקט מען זיי א כהן, די כהן לערנט זיי אויס עבודת השם, די פראבלעם איז אז די עובדי עבודה זרה זענען נישט קיין גרים, זיי זענען גוים, און זיי דינען די אייבערשטער ווי א גוי, דאס איז די point, meaning, זיי ווערן נישט קיין גרים און זיי לאזן אפ די עבודה זרות און זיי דינען נאר די אייבערשטער, זיי דינען די אייבערשטער מיט א גוי'אישע conception, זיי דינען די אייבערשטער אלס אלס א עבודה זרה, זיי זענען עובדי עבודה זרה, זיי זענען עובד די אייבערשטער בתורת עבודה זרה. בעצם עיקר חסר מן הספר, יא meaning אז פארקערט, האסט דאך מחלל געווען און עס איז נאך מער. תחת בני ישראל מיינט א שטאט די אידן? ויושב בארץ שם, איך האב געמיינט אז עס מיינט אז די אידן זענען דארט געווען, שוין קיין אידן. ניין ניין ניין. אויסער פון אלע אידן? כמעט אלע, נישט אלע. ס'איז געבליבן אידן. שוואכע אידן. אבער ס'איז מוז זיין ס'איז געבליבן עפעס אידן דארט. איז יעצט. יא meaning so זיי האבן ווייטער סוכות בנות, און נרגל, אשימה, נבחז, תרתק, אדרמלך, אנמלך, יא זענען אלע neighbors אין די געגנט, די אלע געטשקעס, יעדער איינער קען זיי, און די אלע חברה האבן זיך ווייטער זייער temples, ויראום את השם, ויעשו להם מקצותם כהני במות. יא. ווי עושים להם בבית המקדש, זיי האבן זיך ווייטער מקריב געווען פאר די געטשקעס, אבער נאך אלץ איז שם היראים. אבער ואת אלהיהם היו עובדים כמשפט הגוים אשר הגדיל אותם משם. איז עד היום הזה הם עושים כמשפטים הראשונים, אז וואס? אינם יראים את השם, אינגאנצן, ואינם עושים כחוקותם וכמשפטם, אבער so רש"י זאגט אז ס'מיינט אז זיי טוען נישט כחוקותם וכמשפטם, וואס מיינט דאס? וואס זיי וואלטן געדארפט טון, דהיינו כתורה כמצוה שיבה שם זמן יעקב אשר שם שמו ישראל. אז ס'גייט ארויף, אבער איך מיין, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, קען מען אויך זאגן. איין מינוט. וואס איז נישט גוט מיט ווי אונז האמיר געזאגט? ווי אונז האמיר מגייר געווען, ווייל די כהנים וואס זענען געקומען האט זיי כאילו מגייר געווען, האט זיי אויסגעלערנט עבודת השם, מען האט זיי כאילו מגייר געווען. מען האט זיי מגייר געווען, meaning מען האט זיי אויסגעלערנט תורה און מצוות. און. יעצט דארפן זיי טון אלעס, דארפן זיי טון תרי"ג מצוות? יא, זיי, נאכאמאל, זיי האבן מקבל געווען משפט אלהי הארץ אדער נישט? יא, officially. די פראבלעם איז אז זיי האבן נישט. מען האט זיי אויסגעלערנט אז עס איז נאר דא איין גאט? יא. און זיי האבן דאס נישט אנגענומען? ניין. דאס האבן זיי נישט accepted? זיי האבן עס rejected. ניין, נאכאמאל, נישט דא, איין גאט איז נישט א זאך וואס דו קענסט אויסלאזן פון די שיעור, יא, ס'איז עיקר חסר מן הספר. אויב דו האסט נישט conveyed די idea אין אידישקייט, האסטו גארנישט געזאגט. ס'איז געווען א געלערנט עירוב און ער האט געזאגט האט צוויי זאכן פארשטייט ער, ווייסט מיינט ר' אהרן מיט ר' הי. יא meaning, ס'איז ס'איז די גאנצע די גאנצע זאך שטייט אויף דעם. so אויב זיי אויב זייער מסקנא נאך זיי האבן incorporated משפט אלהי הארץ. קענען זיי נאכאלץ דינען זייער געטשקעס און דינען די אייבערשטער צוזאמען מיט די געטשקע, האסט ביסטו געשלאפן ביים שיעור, האסט גארנישט געהערט, און דאס איז טאקע געווען די מציאות. און די די קראצעדיגע relationship, די קראצעדיגע מצב, מ'גייט מאריך זיין נעקסט, אונז גיימיר פשוט דארטן דא stop ן, אבער די מצב אז די כותים מצד אחד האבן מקבל געווען די אייבערשטער און זיי דינען די אייבערשטער, און זיי האבן כהנים וואס לערנען זיי אויס תורה און מצוות, מצד אחד, און מצד שני דינען זיי עבודה זרות און זיי דינען די אייבערשטער צוזאמען מיט די עבודה זרות און די כהנים טאנצן פון דא און פון דארט, און די גאנצע culture בעצם איז צופליקט, דאס איז די relationship וואס אונז גיימיר האבן מיט די כותים פון day one עד היום הזה ממש, עד היום הזה, און מען גייט מאריך זיין דערפון נעקסטע מאל, און מען גייט צוריק גיין צו די פסוקים און ליינען אביסל מער smooth די פסוקים, אביסל שווערע פסוקים, אבער אבער יא, פיין, לאמיר זיך דא אפשטעלן. פיין. נאר איך וויל נאר זאגן אז, לכאורה האב איך געמאכט דא א mistake, איין מינוט. ס'איז אביסל שווער. איין מינוט. meaning, לאמיך איבערלערנען די פסוק אינעווייניג. עד היום הזה הם עושים כמשפטם הראשונים, דהיינו אז זיי דינען נאך עבודה זרה, אינם יראים את השם, ואינם עושים כחוקותם וכמשפטם, אז וואס? אז כתורה כמצוה שציוה השם את בני ישראל כשמות בני ישראל. דאס אזוי דארף מען טייטשן די פסוק, אזוי טייטשן רוב ראשונים די פסוק. meaning אז זיי טוען נאך משפטים ראשונים זיי דינען נאך עבודה זרה און זיי דינען נישט די אייבערשטער. אז אז אינם יראים את השם. אפילו די פסוק פארדעם שטייט את השם היו יראים ואת אלהיהם היו עובדים. so דאס מוז זען נעקסטע מאל. רשי זאגט אז יא, רשי זאגט אז ס'איז נישט קיין ירושלים. exactly. so דאס איז די נקודה. אז זיי זענען געווען יראים את השם. זיי האבן געדינט, זיי האבן מקבל געווען א געוויסע מהלך, אז זיי האבן מקבל געווען די אייבערשטער. אבער למעשה, היות את אלהיהם היו עובדים, און זיי זענען געבליבן עובד עבודה זרה, איז ממילא ultimately זענען זיי נישט געווארן קיין אידן, זענען נישט געווארן קיין גרי אמת. איז ממילא עד היום הזה הם עושים כמשפטם הראשונים זענען געבליבן עובד עבודה זרה, און ממילא אינם יראים את השם באמת. ווייל אויב דו דינסט די אייבערשטער ווי א גוי, און דיין perception פון די אייבערשטער איז אז ער איז נאך א געטשקע אין דיין טעמפל, און דו מאכסט אים א צורה דארט, אדער דו מאכסט אים יא א צורה, דו מאכסט אים נישט א צורה, נישט נוגע, אבער אויב איז ער איינער וואס איז, רוף עס וואס דו ווילסט, דאס איז נישט עכט עבודת השם. און ממילא איז דא דא א מין society וואס לערנט תורה, זיי לערנען חומש, זיי האלטן כאילו תרי"ג מצוות, זיי דינען עבודה זרה, און ס'איז אלץ צומישט און צוחישט. און וואס זענען זיי? ווער זענען, וואס זענען די מענטשן? נעקסטע מאל ווען מיר מאריך זיין און צוריק גיין צום פסוק און עס ליינען נאכאמאל, אבער דאס איז בעצם על כל פנים וואס מען זעט דא און וואס מען האט היינט געלערנט, מען האט אביסל איבערגעלערנט פון לעצטע מאל מען האט אנגעהויבן די דאס, דאס איז בעצם די technique, די technique איז נעם אוועק די מענטשן וואס האבן דא געוואוינט, ברענג אנדערע מענטשן, און די cultures גייען זיין אזוי צומישט אז די מענטשן קענען נישט מאכן קיין עכטע relationship מיט די לאנד, די מענטשן ווייסן אפילו נישט וואס משפט אלהי הארץ איז, און ווען זיי ווייסן עס יא קומט עס אויס אויך אויף א קרומע מאדנע אופן. און ממילא די מענטשן גייען נישט גייען נישט fight ן פאר independence, און יענע מענטשן קענען נישט צוריק קומען, איז אלעס גוט. ושלום.